¿Lo viste? ¿Cómo? No puede ser tan rápido. ¡Acabando con todos! Es como... un dios. No hay miedo que nos frene. Vamos a hacerlo a lo grande. No me alcanzan. Bombardeo floral. Juntos los detenemos. Confíen en mí. No quedará ni uno. ¡Que los cielos juzguen! Un enemigo menos. Pero la guerra continúa. Eres impresionante, Theo. No los dejaste respirar ni un segundo. Gracias, Amelia. Se lo debo todo al maestro Jonah. Pero tenía que protegerlos, aún no se recuperan del todo. Bien, no hay tiempo que perder. Sigamos buscando esa armadura naranja. Sí. Despejado por ahora. Mantengo la espada lista, ¿no? ¿Dónde estarán esos tres? ¿Qué estás haciendo aquí, Lara? Casi me matas del susto. Tuve que seguirte, Kael. Ya sé que debería cuidar a Evelyn, pero es mi armadura la que buscan.